Bon, salam alaikum. Hama nde heli mzidjuwao, ngamdjuo ukana ye ntsi yahatru ihundru kafa, irumwa ni kafa. Kafa pvoko lipviri harumwa bahari ya Tunisie hwenda dahu, Italie hau Espagne, pvadzima hau, ntsudjuwa pvanu dahu. Yo ntsi ka ndo mwando. Zinu izo zadjiri, sha ika ngapvo wandru watsuzidjuwa. Izo ngazipvirao Maroc, ngazipvirao Misri, hata ngazipvirao entre Turquie hwenda Grèce. Izo pia mi tsandze hashiyo mbese ngasina maha mili, juste dans son injustice. Mana ze ndrongoo izo zandre hazi ni zini frappe, zinireme, urongoa shikomori. Tsitsaha documentaire, tsitsaha témoignage, tsitsaha enquête, tsangalia hata na hadi tsikawona eza kaudjiri harumwa Méditerranée. O ma Africains wendji wakaurenga ze barque, wefa harumwa bahari ya Méditerranée, hudja Espagne. Donc, ngapvo wakati pvoko zandre hazi ka zindji swafi, inu siku wandru watsoka wona barque za wananyasi wa Afrika, watsingo ufa, watsingo ufa, mambese, ndadjona mambese, ye corps yahe, ama mwanadamu yatsindzwa djau pvwa roho damu. Nde imagine kani wakati iyo, ka zindji swafi, ngambese ngamwesheleao, dans les années, je ne sais pas, 2000 et je sais pas combien, comme ça. 2015, 16, 17, waka wendji swafi wakahufa harumwa ye bahari ya Méditerranée. Donc, zinishangaza, tsamba emba mtsango ndjo ushinda ntowe. Ndeka ntso shinda tsi andziha, ka iyo nde mba, nde passion hangu nandzihe. Wenge tsandziha shiyo pvoko, tsipara juste dans son injustice, à 300 et quelques pages. Pvoko ngashambao, wo msafara wa ulawa Komori, wanadamu waili walawa Komori, mdzima ala Komori, mdzima ala Mali, tsandza nelewe, eshipuse umwanadamu, eshipuse uwanadamu wanu wa mashababi hama ndasi, waruhe mo hao, hata wende warenge ngalawa, enamna ila, pvoko mndru ngono mfo hosoni, djau, mfo, ntswamiri kati djo subuti nifanye ndrongoo ze namna ila. Nga wandru wadjo nambia kana asha ukudja ka kutsi harumwa ye situation walo nayo. Mi ntswamini kati djo subuti nifanye ndrongoo dja zila. Sha, iyo nde mana pvoko tsamba, amwandzo nelewe, à travers o mandzishi nifanyao yayo, ze réflexion nakautriya harumwa esho isho, walo contre, walo pour. Tsitria dialogue pvoko, ani yo roman sha pvo yo roman ya ufikiri. C'est-à-dire, c'est un roman où il y a de la réflexion entre wadjo wamba ukana ngwao d'accord, c'est normal, parce que ngapvo des espoirs, ngapvo indini, ngapvo wasaya wamba ukana non, c'est pas normal. Donc il y a des dialogues comme ça. Harumwa ye roman, pvoko, c'est censé être réflexion hangu entre le pour, le contre. Hari mndru elewe, shipuse wandru wa warohe, ye aventure wa nshiyo, randzi Komori, ye mdzima uwo ngapvo, si ngapvo ma héros pvoko, ngapvo waili, ngapvo wapvira, mdzima wangu wapviri Egypte, nde Maroc, hata ntekado mwando kedjakiri, haredjei, hadi hata ntekado pvili, e ma passeurs, ze violi, omweshi ndziro, harumwa ze ntsi za Maghreb izo racisme, harumwa ye désert, mana ngapvo mdzima malien, yapvira Niger, yapvira, yatabishiwa iho, yapvulwa mapesa, inu siku ngapvo hata ngapvo ndo hata wabloqueha harumwa midji ya Niger, mana Niger iho ndiho hale wandru wadola wa Niger. Hein? Wandru ulawa mdjitsu ulo Niger, ulo ka, ndiho mndru akola mndru apvira hamwe ye désert ya Sahara, mndru andjia Libye. Elewa? Ngapvo ko henda wa bloqué hayiho mana mna riali wandru wabaliya pia hahisa. Uko henda hata wapvitsi mwaha ufanya hazi wadoliwa mna centime mwaha hata watsanganye ye mapesa, ye passeur ya demandeo, ya wabaliye, wandjiye, wapvire wende Libye, wakati Libye yakabu hata, wakati yo naka handzi handa wakati le bala Libye landjiya, ngapvo waparisiwa watrilwa en état d'esclavage. Ye, we bwe hanyo, ure mwazigongo ne passeur, parce que il a droit de vie sur toi. Ngono. Yeka huhende hata ngawe faible. Ngo abandonné wa harumwa désert ya ndaupvini, on s'en fout, hama puhu, hufu, bahi, kapvatsi mndru adjoka hufu waku. Na wala walo pvala kapvatsi mndru adjosubutu arongowe, parce que sinon, c'est des gens brutaux, les mapasseur wao, waubihe zigongo, na hindrini. Donc, iyo tsi mna aventure mtiti. C'est pas une petite aventure. Elewa, ngapvo wandru wokungwa Ufarantsa pvanu, Marseille na Nice na tsidji ndahupvi, wapvitsi maha sita ya ndziya. Yo ala, yo moyenne. Elewa. Harumwa wakati naka ushandzi hatsi parisa mahala ntsiho ambao, pvala wo isiro mehindri. Je sais plus, Tamanrasset. Ye politique ya Maghreb. Ndo keka waparisa wandru, wo waredjeza harumwa entsi iho walayo. Donc, ngapvo wakopvira Algérie, wale ula mwe désert ya Mali, wahe Algérie, wala Algérie, wadja Maroc, wadja Maroc, wadjoshinda wapvire wende Ceuta et Melilla. Ceuta et Melilla, ze enclave zila za Espagne zilo Maroc. Donc, apvo eka waparisa Maroc, waredjezwa Algérie, eka waparisa Algérie, halafu waredjezwa Algérie, waredjeziwa harumwa désert, hama, utsenda harumwa désert, hama ya Algérie na Mali, wavuriza apvo. Halafu ngapvo mdji, ngapvo mbapvani tsapvo, udjaya apvo, ngapvo wendji. Heni usiku wo kala wa Mali wendji apvo. Donc, hama c'est comme si c'est un endroit de transit. Ngapvo walo yapvo depuis des années, parce que kwatsushinda waredjei Algérie, kwatsudjo redjei imo hawo. Donc, il y a des drames. Ngapvo drames zindji zipvirao harumwa ye émigration. Donc, ngapvo lecture mbili za ufanya. Ngapvo ezi habari zadjiri zi, omwando nini utrende mndru apvehele, umwona tanga. Sontsi pia ritabi, hamra tsifika mndru kadja, eka mndru afanya analyse froide. Parce que c'est ça. Na mtsaho nifanye analyse un peu froide, distancée. Eka tsishindi. Mndru atsambe apvo, ah, oyi kadjakoza, oyi, non. Kapvatsi mwanadamu yatsidjokoza kahawono mwananya. Hafu barine namna iyo. Welewa? Ah, bah, katsina, kapvatsi tombe, kadjaswaliwa, wa mza kwadjamwona, mimi hatru mdjini hatru ngamdjuo mwanama, duhuze swafi, ntiti, yahafa harumwa bahari ya Egypte. Welewa? Mwanashe wangu mu mdjini. Ça fait déjà quelques années. Hein? Mwanama swafi. Mwanashe wangu. Ono. Besa Medi fundi ngu unangaliyo pvanu ngudjuo de qui je parle. Donc izo pia, izo nga, on est touché par ce qui s'est passé. Sha ngapvo lecture mbili. Suma, ngapvo lecture ya hamba ukana tout ça, c'est la faute au gouvernement. Yentsi ketsufanya ya lazimu. Wangaliye mashababi wanu, wahundre hazi, wake makini, wabakishe harumwa ze ntsi zahawo. Hama nde asira dja hunu, ritsoredjei mana ngasina iza tsongeza, mana ritsoredjei ndizo, ngaritso rende iho, mesi kana hundra hazi. Hau rende iho mimi ngamina ngapvo zasaya, mwaze pvanu ngapvo wandru wendji wako émigré ha ndrongoo zindji. Tsi mpaka uka kwanu kana hazi, kwana hundra hazi hau tsi djihindri. Wandru walo iho kwatsu hufa, mbe serere djetu djo djidébrouiller pvatsu sontsi pia, sha ngapvo raison zindji. Mentalité. Elewa, mamdjumwambiani les mentalités me supportent. Me supportent. C'est une des raisons qui font que aujourd'hui je ne pourrais peut-être pas rentrer. C'est pas que financier, c'est pas que pour le boulot. Il y a d'autres raisons. Chacun a ses raisons. Moi, franchement, la première des raisons qui me bloquerait en termes de retour, par exemple, ce sont les mentalités. J'ai assez passé de temps ici. J'ai l'impression que ce serait difficile nende harumwa bureau, ntsudjuwa ngamrongozo guichet nda ipvi pvala. Wandru wadja pvala, ngwatsumba muhama, nde siku naenda homba, wala homa mwene nde nalipve ye facture yo dahoni, ntsudjuwa ngamrongozo ndo, tsamba ila pvala, tsende pvala. Il faut le vivre pour le comprendre. T'es là, pvanu mrongozo dahu. Mwana, ipvango tsawili, ipvango tsawili. Hein, ça, ipvango hula. Et halafu ngawe obligé udjisoumettre ne manière ya hwenda iyo. Vous voyez ? C'est insupportable. Et des choses et des choses. Voyez ? Voilà. Eni mdru ngena ze raisons za. She lecture ya ufanya pvanu ngizo. Ngapvo lecture mbili. Soit ngarambao, c'est la responsabilité de l'État qui ne propose rien à sa jeunesse. Tout le monde est d'accord là-dedans. Ça fait des années, ça fait 40 ans que c'est comme ça. Yeze sirikali za Komori kazitsu proposer ndrongoo yahe wanazidjana wa Komori, ro wasoma, ro watsusoma, wa exploiter richesse iyo, parce que iyo richesse, wanazidjana, tsi ya wanazidjana, kwatsuzifanya. Elewa? Yapvo ngadjo hamba iyo, tout le monde est d'accord là-dessus. Kapvatsi mdru udjo haraze ndrongoo izo. Sha hama nde heli mbese natriya hindrini. Natriya ye extrait natriya harumwa ye page yahangu. Ngapvo effet de mode. Effet de mode. Ngapvo effet de mode uka ngapvo rikantsi pvo Mwandadju, rikantsi pvo Bangweni. Rishuka ula pashiya. Ula pashiya. Epvangu mi tsina tsoka pvanu pvangu ntsu pashiya. Eyo. Ngamwelewo ka shababi. C'est comme shababi handza pashiya wone duniya. Shababi, heni mahala to wa Farantsa, wandza pashiya wone duniya. À un certain âge, t'as envie de voir le monde. Ulemewa nuka mba pvanu pvala, hanyu pvala, kutsoka ntsi pvala hata, ngandzo wone duniya. Uswani kanga waruma mna ntsi mtiti hama nde muhatru, ngaone bahari pvala, à un moment donné, tu pètes les plombs. T'as envie de voir le monde. T'as envie de voir le monde, voir le monde, ngodjo wende Tanzanie, ngodjo wende, tu peux aller partout, hata Europe, ayo ngasi hata sisi ngarizambao ukana kena ukiri, mna idjana Mfarantsa ngwandzo wende Afrika, katsu demande visa, tsu bula adje Afrika, sisi homme africain kwatsu udja hunu. C'est normal. Ngamwelewo uka mna idjana, hama ndami, je commence à aller de l'autre côté de, hein, parce que mi ntsi nda wala dunga mbuka, ils sont jeunes jusqu'à 50 ans. Sha sosi piya ngarandzo riwone duniya. C'est normal. Sha, émigrer, c'est normal. Yo randzi hali wandru émigrer. Randzi mwahe duniya randzi mwahe duniya waumbwa, u émigrer. Iyo ngiyo harumwa habitude ya wanadamu. Kapvatsi mdru djo subuti yambe ukana, ah, sisi ka, non, tous les pays ont émigré. C'est une habitude dans le monde. Welewa, kapvatsi mdru djo amba ukana, yambe mdru ukana, ah, utsirohe, kutsike na besoin uroha. Sha pvanu ngapvo namna za uroha. Ngapvo namna za uroha. Welewa? Na yo amtsaho nizambe pvanu, ngapvo effet de mode iyo, yukana ula hapashiya, kamtsaho mimi nipashiye. Na wanu wa financeo emisafara iyo. À commencer par nous qui sommes ici. Elewa, nous qui sommes ici, nous qui sommes ici. Ngapvo wandru wendji watowa mapesa yawo, wapveshe wananyawo randzi Komori, wawapvehe Egypte, wawapvehe Maroc, wawapvehe Tunisie, warudi wawapveshe tsena, walipve mapasseur wawo, plus de 5000 euros za traverser, c'est aussi votre responsabilité. Elewa. C'est aussi votre responsabilité. Mi ndjadjo kiri ninike cousin wahangu passeport, ya pashiye he passeport yahangu. Non. Ndjadjo kiri ninike cousin wahangu mapesa, yende yapvire harumwa misafara ya batani namna iyo. Non. Ngudjo nona mdru moyi ngamdjo mwambiya ka non, c'est pas comme ça que ça se passe. Eka ngutsaho upashiye, donne-toi les moyens de partir légalement. Ngamdjo contribuer upashiye. Eka ngwandzo, mais légalement. C'est-à-dire que ufanya ze efforts zaho, ngawe shababi, husomo, huwaswili harumwa bac, hundre bac, t'as envie de voir le monde. We shababi ngwandzo one dunia, ude wasome, urencontre mashababi wasaya tsi ndini, wakati iyo. Eka udjo amba kamtsaha unisaidiye, upashiye. Upashiye, peut-être on peut contribuer financièrement, ni hu guider comment faire, udjo ka iho wadjo pvira, expérience yahangu, nihweleze namna ufanya, bese upashiye. Parce que tu t'es donné les moyens, ngawe shababi ngwandzo one dunia, ngwandzo usome, ngamdjo contribuer, nusaidiye, avec le peu de moyens que je dispose, nusaidiye. Voilà. Sha tsina utowa mapesa. Donc, apvo ngapvo responsabilité wandru walo hunu watowe mapesa yayo. Tsina utowa mapesa. Onewa? Bo shababi, wamba kutsutsaha wende likoli, wenda wakantsi pvo mhanda dju. Onewa? Waziya troisième wamba kutsutsaha wende likoli. Non. Na pvanu kweli, école publique ketsu fonctionne, sha ile nde ntsi pvoko, tout le monde peut aller à l'école. Hein? Avec les difficultés qu'il y a, tout le monde peut aller à l'école. Donc, huziya hwamba à partir, wende mchomo, wende shababi ulone ze nvuu, ulone damu mbitsi, wasa ngwendo likoli wamba kutsuenda ngo kontsi pvo mhanda dju. Halafu, udje unifanyile chantage. Welewa? Nipvahize, nipvahize, nipvahize. Non. À la limite, mdjo hambia kana, eka pvanu ze 5000 euros izo, utsaha unisaidiya undise maesha. Ngamdjo upvesheya zo, 5000 ou 6000. Welewa? Ngapvo watowa mendji hana ya wanu misafara iyo. Welewa? Tsambuka ngapvo wapvitsa maha 10, ayi maha 6 ya ndziya. Wafanya ze ntsi za Afrika piya. Yapvo ngapvo ze mapesa ya misafara, ngapvo mapesa ya ulala, ngapvo mapesa ya uyenshi, ngapvo mapesa ya ulipva ze billet, ngapvo mapesa ya ulipva mapaseri, ngapvo yatimizi plus de 10 000. Omsafara, e 10 000 iyo. Mbese nge ngamnyo tsidjo amba, ok, ngamunike oyo, wandise hazi. Wandise projet ya udjinshi. Oyo, haka pvanu ngaritsu hamba ukana kapvatsi hazi Komori. Ok. E sirikali ketsu saidia wandru wafanye hazi Komori. Ono. Ngapvo wandru wenda wasoma pvondze waredjei watsohundra diplôme, watsohundra hazi. Sha mi ngamtsingo mnikani exemple yahangu mwanashe wangu. Mwanashe wangu haka Maroc, hasomo, hahundru master, handisa thèse, haiziya, mana rani tsandiso lemewa pvangu, pvehaze Western mwezi, wa Komori pvao, ne wana amani nini, hamba ye hapva hamba hasalemewa, hasi Komori. Hafanya stage hata kadjarengwa hazi, hanambia ukani, kadjaparo hundra fikira. Na uwo mwanama ufana nami, ye ma eze suraya. Wele? Ari nirenge passeport yangu nimpeshe Maroc ende yapashiye, yadje hunu. Hau nirenge passeport yangu nimpeshe Komori ende yapashiye, yadje hunu. Non. Randiso hundra fikira, namnadje ridjuka utsonga tsanganya mapesa. Hahundru fikira namnadje ridjuka hundra mapesa, 6000 ou 7000 euros. Yani, il avait commencé à réfléchir à comment créer son emploi lui-même. On avait commencé à réfléchir comme ça. Inga djuhundra namnadje baada tsayinu kutsushinda parisa hazi, rirassemble mapesa, riupvesheye, parce que hahundru, il avait déjà des idées, ya ulancer une entreprise, ya lancer quelque chose, rimpvesheye mapesa, yandise. Après, il se trouve que hadja hundru inscription ya thèse, hadja hunu tsena. Elewa? Apvasa sisa, ufanya hazi, tsina ndini na Komori, bon, bref. Donc, sha karidjamba, tsawu kutsuhundra hazi. Apvo ngarirengo 15 000 euros, hau 10 000 euros. Riupvesheye. Wende wapvire Miswiri, Egypte, na tsidjinda hupvi, uriske mesha haho, ufe iho. Non. Non. Donc, yapvo nganisambo, nambe hindri, ngapvo responsabilité wandru walo hunu wapvesha wandru wawe mapesa yayo. Welewa? Na tsena ukana pvanu ye sirikali kayina ushinda irenge wandru wontsi piya wake wandru hazi wa sirikali. Bese ngapvo peut-être 20 000 fonctionnaires Comores. Bahi, sur 800 000 habitants ou 900 000 habitants. 20 000 fonctionnaires. Yapvo ze hazi djofanywa apvo, wandru wao ka kweli ngwandzo wafanye hazi. Katsi ndo tsoka wakantsi pvo muhanda dju, ngwandzo wapveshwa mapesa wapashiye. Kaka wandru wakantsi muhanda dju, Asadi hapashiya, Yusufa hapashiya, mi ntsusa hazi djuwe, mi ngamtsaha pvangu nipashiye. Katsufikiri namna ya sa udja nsortise, yadjamba namnisaidiye, be kwa kweli ngapvo wandru pvoko, katsi msafara wo, au katsi mashuhuli kwanu usaidiya mwananyawo, yandise hazi. Izo tsena nazambwa. Wele. Wandru tso saidilana kanga mashuhuli, wandru tso saidilana. Eka mndru ngo ari yapashiye, sheka hadjambu kanga mna projet ya ulancer entreprise hangu ngapvo wandru walo hunu pvoko, wandru zao kwadjo wasaidiya. Ngapvo tsena pvoko, pvane mushkili tsena mana pvoko wasa kwanu usaidiya wandru walo iho, parce que tous ces points-là, il faut les aborder. Wadjo uharaya watsisaidie mndru, wambeshe mapesa, ndise hazi, parce que ngotsungu udja urenga mapesa husasanya hwambo kana, bon, apvasa mndru ngotsifanya effort, tsanganya mapesa, mbeshe mwana mende andise hazi. Wakati yo ngamdjo djidébarrasser, ngudjoka autonome, ye mapesa humbesheya, humhula tsi djigari, humhula tsi shindrini, au bout de 6 mois ou un an, ila mba hindru yani watimi, wafanya hata umbeshe nde, yandise mba hazi yayo, ngutsu nda imenye. Harenge mapesa hali, hata ntswa bila huparamba, katsushinda mtsaho nipashiye. Mwana. Ngamtsaho nipashiye pvangu. Donc, il faut, ngilazimuyo ricondamner les responsables politiques, watso ufanya ndrongoo, e mashababi wa Komori, wasoma ra watsusoma, wahundre twamaa, sha ngandzo pvatsu, heni mndru arenge zidhwamana zahe. Il faut faire appel aux responsabilités individuelles. Ba hata ngamwesheleo tsiparo nda vacances tsono mwandzani wangu mo mrani. Tsimparisa pvala ngarumwa restaurant, ilo Caltex. Bien, ngiyo na terrasse, nge à la caisse, bien habillé, il a même la tenue entière, nge pvala, ngufanyo hazi, il est serveur, il est, ngufanyo hazi pvala. Hay. Mladja dje, ça va, kuzazidi, hein? Yapvo, ça va, alhamdulillah, bari samaha, salama, alhamdulillah, hein? Apvo namwona, j'étais tellement fier, je vous dis, j'étais fier parce que je vois, apvo hata tsimwona wakati kwenda hazini, yala wakanda hazini, je me dis, halawa ho hahe, ndi hazini nguredjei, halafu tsamba, hein, yapvo dje, pvanu ngwenshi djamba, ni mbabari inu sha, ngutsodjuwa. Tsungo linda ripashiye pvatsu, bari lemewa ne ntsi inu. Tsamba, sha nga, ça va, ngona hazi, ngona mdrumshe, hazi iyo. Nde ulipviao ye collage yaho wana, ulisao, ulipvao ye nyumba. Oui, c'est vrai. Sha inu tsi hazi. Tsamba bo mze pvanu wedja Farantsa, ye hazi udjoka ufanya. Iyo wiyo, ngotsungo wake serveur, hau ufanye hazi ya plonge. Par rapport à formation yapvo. Iyo nde iyo hazi iyo wifanya we yapvo pvapvo pvapvo. Sha ngapvo atmosphère ya Komori, pvoko, iyo hata tsiamba harumwa video, wakati nalawa Komori, wakati tsiyo naredjei, ngapvo, yani frappé. Ngapvo effet hama ya transition. Ani kapvatsi mndru ulo Komori yalo fixé, uke maesha yahe ngu yafanyo pvala. Peut-être, ngwa urari. She ani ye mba hindru iko ufrappé, kango wanadamu, kango hadisi na, ngo waono hama. Heni mndru nge harumwa transition. C'est comme si c'était un séjour transitoire, un séjour temporaire, en attendant l'opportunité de partir. Donc, yapvo ngotsaho wanadamu wa développer hedje, wa développer hazi dje, wa développer ntsi dje, ka heni mndru ulo pvala, heni mba hindru afanyao. Katsutsaha ye, katsudji projeter à long terme. Parce que c'est comme ça que tu développes une activité, que tu développes des choses. Ukana inu ngamfanyo hazi pvanu, ngamdji projeter pour me développer, pour gagner un peu plus, pour... Sha heni mndru heni mba hindru afanyao hama pvala, ila mna, wala mna ndrongo afanyao temporairement. Temporairement, en attendant l'opportunité, bah, de fuir. Donc, du coup, il n'y a pas un vrai, kapvatsi investissement ya kweli. Donc, comme par hasard, wandru walo matajiri, wandru walo ma investi à long terme, wo tsi Wakomoro wendji. Wendji ngwarohao pvondze, wadja hula, hau wananyasi wa Ndzuwani, wadja pvala Ngazidja, parce que c'est la capitale, wafanyo hazi, wadji investisse à long terme, wapasha, wafanya business. Comme par hasard, wahadisa sachet, wadja wa développer ha au fil du temps. Welewa? Wa développer ha au fil du temps. Ngapvo wandisa na guruweti, sachet, tomati, tsidje hindri. Eka udja wono, quelques années plus tard, mi ngamina mifano. Ngwaona mapesa mendji. Ngwabuwa shirika. Ngwenda uwe huza, uhula zindru waredjei, parce que wawo hindri, kwatsi harumwa projet, ukana, pvanu mtsanganyo mna rebani, ndjuhe ntrawe. Non. Yeye hadjandziha. Hadjandziha harumwa ye maesha hahe ukana. Ila nde hazi yahahe ngu idévelopper, idje, ibuhe, yahundre mendji, yawahe. Sha sisi Wangazidja, hususwani, heni mndru, emba activité afanyao, ngiyo hama pvala. Wala mna hazi wa batani, ngamlindo suku ndjo hundra occasion ntrawe. Baada yapvo kuna ushinda udévelopper, kuna ushinda ufanye shirika urenge mwananyaho hazini. Parce que pia kuna ushinda waka harumwa e fonction publique. Yapvo hushinda uona e chômage ila, wende ka heni mndru hafanya shirika handisa, harumwa mna ntuda, hadja pvasa ngena ntuda zindji. Hamba, pvasa mparo mndru yadja nisaidiye hodjuze ntuda inu nikaze pvanu, ndenge inu nikaze pvanu. Yo nde heli wandru kofanya, wandru ko créer emploi. Welewa? Na ule ka humrenge tsena hadja ngufanyo hazi pvala, ya amini uka ila hazi. Ila hazi ya kweli ngudjo investisse, yalawe ha, yadje hazini alors, yabakishe pvala, yafanye hazi sérieusement, sha tsi ono ka, we, mna business mfanyao, harumwa mna restaurant tsuo, harumwa mna l'hôtel tsuo. Mna business tsuo, shinda. Hein? Non, c'est pas comme ça. Donc, ngapvo émotion. Ngapvo émotion. Ezadjiri, heni mndru akoza, uka sisi wontsi pia si wanadamu, mtsina ndo ka pvanu ka mndru ngudjo fanya analyse, ngwandzo fanya analyse froide yaheze habari uka pvanu wandru kwadjakoza, rikoza sontsi pia ezadjiri. Mungu ngudjo warehemu. Izo tsi djana bahi, izo zifanyiha, bese djana ifanya écho, sha izo zandiso fanyiha randzi hale, ngamwesheleyo harumwa ye shiyo shahangu, ye conclusion he shiyo, ndo ukana, tsahana be Roma iyo, ukana, Komori, ngwambo ukana si ma aristocrate, tsi hambiyo ukana si kado pasha bark, parce que, à un moment donné, Wakomori wanda wadotesheya, wala kupara magada, wakati wado waona harumwa ze bark. Namba, magada wao tsorenga ngalawa, wadja wafayiho, oh, magada, oh, mafavali, we haza utsorenga bark. Qu'est-ce qui s'est passé? Wakomori apvasa warendeha hama ndawo, comme quoi on est tous des Africains. Welewa? Ngarengao ze barki izo sontsi pia. Welewa? Ngaripashao, ngarifao djwa wananyasi walo Afrika. Na pvala rido hamba ukana sisi, si karipasha mba hindru katsi avion, ridharau wananyasi wa Afrika, na si pvanu sontsi pia ngasi sawa. Ngasi sawa. Ngono, ngasi sawa, sontsi pia. Donc, zo ndizo nakandza nambe, namba ukana, pvanu, au-delà yahe émotion. Ha, Mungu adjaaliye wananyasi ike ngwao mbepvoni, ndo wasamihe madhambi. Ripveho mi umhono tanga wahatru, usoni mwa ze famille, ne daula yontsi pia. Ngapvo analyse mbili ya ufanya, ngapvo analyse ya responsabilité collective au niveau de l'État, ngapvo la responsabilité individuelle yaheni mndru hohahe nizo afanyao. Epvo nge haina mndru pvanu ngena responsabilité, hauka ngarisaidiao misafara iyo. Ngapvo effet de mode, yokaya ola pashiye, ngamtsaha nipashiye. Ngamdjuka ngapvo désespoir, sha kartsa mwandzilo na guerre. Na pvanu désespoir, ok. Pvanu mndru djoka, eka ngwandzo pashiye, izo ndizo na moment donné. Ngauna haki wambe ngwandzo pashiye wone dunia. Sha pvanu projet iyo hadisiwa, ifanyiha namna normal. Pvanu mimi ngamna projet zindji nandzo nifanye harumwa ye maesha hangu. Ça fait des années que je suis là, il y a des choses que j'ai envie de faire dans ma vie. Vous voyez ? Il y a des choses, chacun ici a des projets, ça fait longtemps qu'il voudrait les faire, qu'il n'arrive pas, qu'il est frustré, parce que ça ne marche pas. Mais on continue à travailler pour les faire. Inch'Allah. Sha karina radjivuriza, bani, ngamtsaho nipashiye, bah, écoute, attends, mets ton projet en place, upashiye normalement. Utsende udjivuriza, harumwa ye bahari hufu. Na pvo tsuka ngapvo mizinga idihao midjini hatru haina usiku. Uka ngo tautsi djo fuma hufu. Ngwelewa? Kweli ngapvo ndzaya, sha tsi ndzaya zo kata kutsuna bendwa hala. Ewana, ezi bari hindri udjuhao ulenge dunia yontsi pia. E mapesa yo yangamiza pvo pia na udjo djo handise mna projet. Hau ulipviye mndru yapvire iho ya risque maesha yahe yafe. Utso humsaidia handisa mba hindru. Bon, sande djezo na mbu mwadoni, mais izo nde ze habari nakandza nambe, eka ngapvo wandru watsu d'accord nizo namba yapvo, c'est normal. Ça s'appelle de l'analyse. On fait pas tous la même analyse sur la même situation. Mais harumwa débat ze namna inu, quand tu as l'habitude de prendre la parole, quand tu t'exerces, quand tu prétends exercer, quand tu prétends faire des réflexions intellectuelles, hein, à ton niveau, hein, tu ne peux pas fuir ce genre de drame. Parce que habituellement, les gens, ils disent, c'est trop facile, hein. Tu dis, c'est la faute au gouvernement, c'est la faute au gouvernement, on est d'accord. Personne n'ose pointer du doigt ce qui ne va pas chez nous, nos responsabilités individuelles, parce que, comment dire, la mode voudrait que tu dises, oui, c'est que la faute du gouvernement, que, comment dire, voilà, il y a du désespoir, c'est normal que tout le monde parte. Tout le monde va applaudir, ok. Maudit soit le gouvernement, maudit soit Azali, maudit soit tous les gouvernements qui sont passés dans ce pays. Mais où en est-on de la responsabilité individuelle de chacun d'entre nous ? Hein ? Quand tu envoies de l'argent à ton frère pour aller prendre ce genre de bateau et qu'il meurt en mer, tu te poses la question de ta responsabilité dans ce drame, oui ou non ? Oui. T'es complice. T'es complice dans ce drame. Tu as participé directement à leur mort. Voilà. Nge amziyo apvo, usiku mwema, wakati wasaya tsena kamwe pvendze.